Halo sobat proyek yang bekerja di proyek atau yang tidak bekerja di proyek tapi kerja apa saja ya, yang penting bekerja. Gak usah dipikirkan ya. Kali ini sobat proyek akan mencuci di mesin cuci 2 tabung karena besok hari libur dan saatnya santai dulu. Kalau mau lihat bagaimana mencucinya, tonton terus video ini sampai habis. Tapi jangan lupa agar like, komen, dan subscribe. Selamat menyaksikan.